kan Pathian biaknak dingah kan Pathian biaknak a tlinnak dingah hin tuchun caan ah mipi kan herh taktak i cu lawng si loin tunai ah kan mino nih hla kan remhpiak. Cu hlaremh zong cu a sunglawi, a biapi ve. Music a kan hruaitu siseh, praise and worship siseh, media siseh, hika ah committee kip nih Pathian kan thangṭhatnak ah a tlamtlinnak hnga a kenkip i kan i telmi hi rak i tel cio hlah usih law, cucu a tlamtlinnak ding nakin a tlamtlin lo hi a si deuh. Cucaah cun kan i telnak nih hin a tlamtlinter khun ti te kha hawi hlan ah van langhter ta ka duh i hika Mirang nih worship order an ti i cu kan worship order zong ah cun zei hi dah a ṭha deuh hnga i Pathian nih a duhmi si hnga i kan tlamtlin deuh hnga ti hi Khrihfa upa hika kan hruaitu nih he tiah khua an ruat i kum fatin zarh fatin kan i hruai ning hi ai dang lem lai lo sinain hiti nih hin Pathian lung a ton ko lai ti hi kan thinlung ah um ve cio seh ti khi ka saduhthah a si i Pathian lung kan ton khawhnak ding le Pathian dawtmi kan si khawhnak ding le Pathian a dawtu kan sinak hi tuchun caan ah ruat hna u sih ti te kha van i sawm hna ka duhmi si. Cucaah cun tuchun caan ah hika ah kan dihlak i ruahṭi hna u sih tiah kai thimmi Baibal cacang te ka van rel lai i kan theih lengmangmi, kan hngalh lengmangmi, kan rel lengmangmi Baibal cacang te ka van rel lai. Cucu Johan Thawngṭha dal 15nak relnak 11nak in ka van rel lai i Johan Thawngṭha dal 15 relnak 11 in ka lunglawmhnak kha nan cungah a um i nan i lawmhnak cu a tlin nakhnga hi bia cu kan chimh hna. Kei ka nawlbia cu hihi a si, keimah nih kan dawt hna bantuk te hin pakhat le pakhat i daw u. Mi nih a hawile caah dawtnak ngan bik a ngeih khawhmi cu an ca i nunnak pek hi a si. Kan fial duhmi hna nan tuah ahcun nannih cu ka hawile nan si. Nannih cu sinum kan ti ti hna lo, zeicahtiah sinum nih cun a bawipa tuahmi kha a hngal lo. Sihmanhsehlaw ka Pa sinin ka theihmi vialte kha kan chimh dih hna caah ka hawile ti tu ah kan ti cang hna. Nannih nih cun nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna i a hmun ding thei kha tampi va tlai tuah u tiah kan fial hna. Cucaah ka min in nan halmi paoh cu ka Pa nih an pek hna lai. Cucaah nawl kan pekmi hna cu hihi a si, pakhat le pakhat i daw u. Cun Salm 127nak te relnak pahnih a donghnak te hi van rel ka duhmi si. Salm 127 relnak pahnih a donghnak te. Zeicahtiah Bawipa nih a dawtmi cu an i hngilh karlak ah an herhmi kha a pek ko hna. Kan relmi Cathiang Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla kan cam lai. A kan dawtu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian, tuchun caan tiang nangmah nih caan ṭha caan sunglawi na kan pek i nangmah thangṭhatnak hmun ah hi vial minung maw Bawipa na kan chuahter caah kan i lawm. Na min thangṭha si ko seh. Tuchun nangmah kan i thangṭhatnak na hla thiang kan sakmi, na sin i thlaza kan cammi, kan tuah kan sermi kip hi nangmah nih kan cohlan piak law, cu lawng si loin atu caan ah na bia i hrawm dingin kan i timtuah cang hna. Nangmah nih maw Bawipa na Thiang Thlarau thiang kan telpi law, a chimtu a ngaitu kan karlak ah palai ṭha ah rak cang law, kan chimmi hi maw Bawipa nangmah kan i dawt i nangmah nih a kan dawtu maw Bawipa na sinak lai fiang tein kan chim khawhnak lai na kut cungah buin Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siseh, tu chun caan ah tlangtar bantukin van langhter ka duhmi cu Bawipa dawtmi le Bawipa a dawmi ti hi tlangtar bantuk tein van langhter ka duhmi si. Tunai i kan van relmi Baibal cacang Johan Thawngṭha hoih in chim khawh kan i zuam lai i cucu kan tlangtar zong a si i kan tlangtar zawn zong kha a si caah kan tlangtar theng kan van chim khawh lo zongah a phunphun in kan van chim lai i cucu zeidah a si ti ahcun atu hi kan Khrihfabu in atu February thla kum thar i February thla zarh hnihnak kan phan i kum thar kan kal cuahmah lio si, kar kan hlan lio si, kan i thok ka nawn a si i cu ahcun kan i thok ka nawn ah hin Pathian dawtmi kan si le Pathian a dawmi zumtu kan si le Pathian dawtmi le Pathian a dawmi Khrihfa kan si hi tuchun caan ah van langhter ka duhmi si. Cucaah cun Pathian nih a kan dawt khawh nakhnga nang le kei nih zeidah kan tuah ve a hau? Pathian nih dawtmi kan si khawh ve nakhnga zeidah kan tuah a hau ti khi hawi hlan ah van ruat hna u sih ti ka duhmi si. Pathian nih a ka dawt ve nakhnga, Pathian dawtmi ka si ve nakhnga zeidah ka tuah a hau ti ahcun kan van ruah colh dingmi cu zeidah a si ti ahcun aw Bawipa nawl ngaih a hau, Baibal ca hna rel hau, thla hna cam hau, biakinn ah kal hau ti hi ruah lo awk a ṭha lomi khi si. Hi tahchunhnak van chim a si ahcun kan fale nih nu le pa kan dawt khawhnak le cun kan nupi le nih kan pasal le kan dawt khawhnak hnga kan pasal le nih kan nupi le dawt khawhnak hnga caah cun zeidah a pakhatnak ah a biapi cem ti ahcun mithmai te zoh khi si ko. Mithmai zoh thiam te khi a si ko. Cu ve bantukin kan biakmi kan Pathian nih a kan dawt ve nak hnga ding ahcun Pathian mithmai te hi kan kawl ve a hau. Cu Pathian mithmai kan kawlnak ding ahcun tuchun caan ah nang le kei zeidah kan tuah a hau ti hi a pakhatnak ah van langhter ka duhmi si. Cu kan tuah dingmi cu hi kum thar chung kar kan hlannak ding ah hin Pathian dawtmi kan si khawhnak ding ahcun Pathian mithmai kan kawl i Pathian duhnak kan zulh hi a biapi taktakmi a si. Cu tikah Pathian cu hi van ah a um i van hi a ṭhutnak si. Pathian nih hin a kan hmuh dih i a kan theih dih hirhiar caah hin zei thil kan tuahnak poah ah hin Pathian duhmi si kha a hau. I atu lio kan caan lio te ah hin zeidah kan tuah cem caan a si ti ahcun tax return kan tuah lio caan a si. W2 kan van hmuh i tax return kan tuah lio caan te si i hi lio caan te ah hin nang le kei nih pumpak nih innchungkhar nih phaisa hi kan duh cio ko. Cu phaisa kan duhmi cu tax return kan tuahnak ah felfai maw kan tuah maw felfai loin Cu felfai loin kan tuahmi cu hi cozah nih hin a duh ma duh lo, hi cozah law ah hin a duh ma duh lo ti kha van tuak hmasa u sih law. Cu kan tuahmi a hmaan lo ning in kan tuah a si ahcun cozah ah hin kan i mih lai maw? Cawh hna kan tong lai maw? Cozah hmanh ah kan fel lo a si ahcun Pathian hmai ah cun kan fel hnga maw? Pathian dawtmi cu kan si kho hnga maw ti hi a pakhatnak ah van ruah a hau. Cucaah cun kan tuahmi paoh, kan tuahsermi paoh kha nang le kei nih Pathian mithmai zoh tein, Pathian duhning tein nang le kei nih kan tuah hi a biapi taktakmi si. Cu ve bantukin Pathian nih a duhmi cu zeidah a si ti ahcun a nawl ngaih kha a si i amah mithmai kawl kha a si i cu a mithmai kawl bu te le a nawl ngai bu te cun nang le kei nih tukum kum thar hi February thla a zarh hnihnak in hi kan phak lai dingmi zarh ah hin Bawipa mithmai kawl tein nang le kei nih kar kan hlan a si ahcun Bawipa nih a kan dawt hrimhrim lai ti kha pakhatnak ah van chim ka duhmi si. Cucu Bawipa nih dawt lo awk a ṭha lo. Kan fale cio zong Aho cio zong nawl a ngaimi cu mithmai zoh te i khua sami cu kan dawt deuh ko hna, kan zawnruah deuh ko hna, kan conglawmh deuh ko hna ti kha zapi theih kan si. Zapi nih kan tuah zungzalmi nu le pa zong nih kan tuah i fale zong nih an theihmi a si. Cu ve bantukin a pakhatnak ah cun Bawipa mithmai kawl i Bawipa duhning te hin thil ṭhalo tuah lo tein thil ṭha i thim hna u sih law cu thil ṭha cu Pathian hmaiah kan mipi hmaiah hin tuah zuam ko hna u sih ti kha pakhatnak ah van chim ka duhmi si. A pahnihnak ah hika ah Bawipa nih a kan dawt khawhnak ah cun zeidah a herh ṭhan ti ahcun hika ah kan sining vialte kan nunning vialte kha a caan ahcun kan i thianh hi a hau. Kan i thianh kan ti tikah cun kan hnawm tuk maw, kan ṭha lo tuk maw, kan sining pi hi a si lo maw ti kha kan i ti men ko lai nain cucu zeidah kan hmuh khawh ti ahcun hi kan i thianh ve hau. Kan ing siseh, kan ṭhatlonak siseh, kan thil sermi, kan thil tuahmi, thil ṭhalo vialte kha nang le kei nih kan i thianh cikcek hi a hau, kan sersiam hi a hau ve. Hi hmailei kar kan hlannak ah Pathian dawtmi kan si khawh ve nak hnga ding caah cun kan i thianh dih cikcek hi hau. Biakinn kan phak lai ah zeidah kan tuah ta ti ahcun Jesuh khan ah kan tli i tak kan i kholh i saipiat kan i thuk i cun angki dawh te kan rak i ai i biakinn ah cun kan rak phan. Biakinn kan phak ahcun hmui nawn tein dawh nawn in mu hnipuan ṭha he kan rak phan i zei ruangah dah si ti ahcun mi hmai ah zoh ka chia sual lai, Pathian hmai ah zoh ka chia sual lai ti kan phan caah kan i thianh dihnak a si. Cu ve bantukin kan nunnak ah hin Bawipa nih a kan cohlan khawhnak hnga caah cun kan i thianh ve a hau. Cu bantukin hika ah kan i thianhnak dingah Baibal ca kan hmuhmi ah hin atu nai kan relmi Johan Thawngṭha dal 15 relnak pahnihnak ah hin zeidah kan hmuh khawh ti ahcun mitsur ruang taktak cu keimah hi ka si i dum ngeitu cu ka pa a si. Thei a tlai lomi ka nge vialte kha a tan dih hna lai i thei a tlaimi nge vialte kha an tlai chinchin nakhnga a thianh hna a ti. Cucaah cun nang le kei zumtu kan sinak dingah Pathian dawtmi, Pathian duhmi kan si khawhnak dingah kan nunnak ah a ummi vialte, kan ṭhat lonak vialte kha kan i thianh dih hau. Mitsur ruang zong cu a thei a tlai khawh deuhnak ding le a ṭhat deuhnak ding ahcun a nge vialte kha thlangh i thianh hi a hau. Cu ve bantukin Pathian dawtmi kan si khawhnak dingah kan nunnak ah kan ṭhat lonak vialte, kan sualnak vialte, Pathian duh lonak vialte kha nang le kei nih tuchun caan ah hin i thianh hna u sih ti hi van i sawm hna ka duhmi si. Kanmah le kanmah kan i thei lai. Kan sining ai thei dihtu cu kanmah kan si. A kan thei dih fawntu cu Pathian a si. Cucaah cun hi a kan thei dihtu nih a duh lomi te a ummi kha nang le kei nih i thian hna u sih ti kha van i sawm hna ka duhmi si. Cun cu kan i thianh lawng si loin kan nunnak ah kan caan vialte hi thianh ve pek ve a hau. USA cu a busy nak ram a si i 7 day a week bakin rian ṭuannak ram a si. Kan ṭuan lo ahcun bill kan i pe kho lo. Sihmanhsehlaw cu lio caan te ahcun zeidah kan caan te hi manage van tuah ve hna u sih law kan caan te hi Pathian caah kan hman hi a hau ve. Tuchun caan ah tunai kan chim bantukin a rian kan ṭuan kan ṭuan i tuzing zong a rian ṭuanmi kan um lai i kan van ṭuan zazok kan van ṭuan zazok i biakinn ah he tiah khul a phak in kan ratmi te hi a biapi tuk. Cu bantuk caan te cu hika ah kan langhter duhmi si. Asinain micheu cu Kha bantuk i Pathian caah caan kan a pemi zong kan um lai i a pe lomi zong kan um lai i kan caan hi vawlei thil ah caan tam tuk kan hman tawnmi kha Pathian caah hin caan hman deuh caan hi a si. Tunai Peter kuat hnihnak dal thumnak Bible carel nih a kan rel piak kha. Zeidah a si ti ahcun Pathian caah cun nikhat hi ni thongkhat he ai khat ti kha kan hmuh kha. Cun caan donghnak lai caan a phan cang ti kha Bible caah kan rel cuahmah mi a si i kha Bible ca nih khan atu kan sining te hi a van kan tlinh ngaingai tiah ka ruah. Cucaah cun caan par bantuk ah kan um caah hin hi lio caan te ah hin kan caan te hi vawlei thil ah si loin Pathian caah hin kan caan hi pek i zuam ve hna usih ti kha van i sawm hna ka duh. Kan caan vialte kha van thian hna usih law Pathian caah hin kan van pek ve i Pathian duhnak hi kan tuah ve hi a caan a cu cang ti kha a pahnihnak ah van langhter ka duhmi si. A pathumnak ah chim ka duhmi cu kan khuakhannak nang le kei nih khua kan khan ve i khua cu kan ruat ve i cu khua kan ruahmi cu zei caah dah kan ruah timi hmanh khi a ruat thiam lomi kan um. Ziah ti ahcun vei ah hin psychological questionnaire kan ti lai cu atu citizen a phimi tampi nan ummi question vei ah kan va kal tawn ah hin a kan hal tawnmi cu zeidah a si ti ahcun khua na ruat kho maw ti a kan hal i khua kan ruah khawhmi hi kan hngal lo. Kan khuakhanmi khi kan hngal lo. Khua na ruat kho maw, khua na khang kho maw tiah kan i hal tawn ah hin Laimi cheukhat, Laimi tampi zakhat ah 80 cu kan si men lai. Khuaruah hi a thiam lomi tampi kan um. Ka khuaruahmi ka hngal lo timi tampi kan um. Zei khua kan ruah hi kan thei lo. Vawlei ca kan ruah zong kan hngal lo, Pathian ca kan ruah zong kan hngal lo. Kan khuakhanmi hi a hngal lomi tampi kan um. Cucaah cun kan khuakhanmi hmailei ah zei a cang te lai i khattelei kam Mirang nih timi cu vision a si. Cu vision hmailei caah khuaruahnak simanking kha bantuk kha nang le kei nih kan khuakhanmi hi a caan ahcun vawlei thil ah a si tawn. Cu vawlei thil ah kan timi hi Pathian caah si loin kanmah pumpak ṭhathnemnak, kanmah pumpak santlaihnak ding le kanmah ca lawnglawng hi khua a khangmi hi tampi kan um ṭheo. Cucaah cun kan khuakhannak vialte hi hi vawlei ca lawng si loin kanmah pumpak ca lawng si loin aho caah dah hi caan kan pek i khua kan khan ve hnga ti ahcun Pathian caah hin khua ruat ve cang hna usih ti hi van i sawm hna ka duhmi si. Pathian khuakhan Pathian caah ti hi van i sawm hna ka duhmi si. Cu ve bantukin Joshua nih a timi cu kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa rian lawng hi kan ṭuan ko lai tiah hi a nunnak ah bia a khiah bantuk te khan Bawipa caah hin nang le kei nih khua khang ve hna u sih law kan nunnak ding caah hin hmailei kan nunnak ding caah hin Pathian caah khua khan caan a za ve cang ti te hi van langhter ka duhmi si. Cu ve bantukin hika ah nang le kei kan khuakhannak vialte, kan sican ning vialte, kan khuaruahmi vialte hi Bawipa caah a si si ahcun Bawipa dawtmi kan si ko lai. Bawipa a dawmi kan si ko lai ti te kha van langhter ka duhmi si. A pathumnak a pathumnak ah van langhter ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun kan tuah kan sermi kip ah kan khuakhanmi ah siseh kan caan ah siseh hika Bawipa caah siseh ti hi kan saduhthah siseh law cu lawng si loin Pathian nih thlaw a kan chuah i hi USA ah a kan phakter i dollar tampi a kan pek i cu kan hman dingmi zong cu kan neihmi kan chawva zong hi Bawipa caah siseh ti hi van langhter ka duhmi si. Cucu kan phaisa, kan tangka, kan duh Kan duh paoh in kanmah ca le kan chungkhar ca i kan hman tawnmi kan phaisa hi zei caah dah kan hman deuh lai ti ahcun Pathian caah hman caan hi a za cang. Kanmah ca lawng si loin kan chungkhar ca lawng si loin kan miphun ca lawng si loin Pathian caah kan neihchiah hi hman caan a za cang. Cu lawng si loin hika ah cucu ka chim duhmi cu ziah kan hman tawn ko ṭung tiah kan ti men hnga. Nai zarh ah minung tlawmte kan ra i ka chim cang. Zeidah a si ti ahcun lamkaltu dalkhatnak relnak pariatnak kha thawngṭha ka chim i cu ahcun zeidah a si ti ahcun Thiang Thlarau ṭhawnnak nan cung i a phak tikah cun khuazakip ah ka thawngṭha ka tette nan si lai tiah a ti. Cucu zeidah ka chim duhmi si ti ahcun tuchun caan ah kan Khrihfabu nih Pathian caah kan ti, Pathian ram kauhnak caah kan ti, kan phaisa hi zei bantuk ah dah kan hman Khrihfabu nih, kan pumpak nih, kan innchungkhar nih ti hi van ruah lo awk a ṭha lo. Tukum ah phundang tein kan Khrihfabu kan van mer deuh lai kan ti le cu ahcun mission rianṭuannak mino si ah nubu si ah cun mission cun CE budget kan i pe i cu budget kan i peknak ah cun kan van tuak kan van tuak i mission hna cu kan ting ti lo pek ding a um ti lo neih ciami kan rak neih caah Ka hei chim duhmi cu tukum hi kan Khrihfabu nih Pathian rian kan ṭuan lo ti si lo nain zero in dawkaw kan ṭuan lai cu. Zero in a ṭuan ding kan si. Ziah ti ahcun mission rianṭuannak ah a caan ahcun 10% in kan hal hna i 5% kan hal hna i tukum cu 0% si cu. Ka chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun kan phaisa hi, kan tangka hi Pathian caah kan hman deuh awk a si ti te hi cu kan hman a si ahcun Pathian nih a kan dawt ve lai i Pathian a daw ve mi kan si lai ti kha van langhter ka duhmi si. Cu ahcun ka langhter ṭhanmi cu zeidah a si ti ahcun Tette kan timi hi zeidah a si ti ahcun tette kan timi cu mit in kan hmuhmi, kanmah nih kan tonmi kha experience kha chimphuan kha a si. Vawleicung khuazakip i va kal ding i Jesuh Khrih kan theihnak, kan hngalhnak, kan tonmi te kha a tong ve rih lomi caah, a zum rih lomi caah nang le kei nih kan chim kan phuan kha tette khaan cu si. Atu ah hin kan experience tampi a chim khotu kan um. A ṭhatnak kan chim lai, a chiatnak zong kan chim lai i cu ahcun Jesuh Khrih kong a si maw? Jesuh Khrih kong a si maw? Jesuh Khrih kong kan va chimmi hi cucu tette khaan a si. Cu tette kan khaan khawhnak ding ahcun zeidah a herh ti ahcun hngalhfian a hau, theihfian a hau. Cu kan theihfian lo, kan hngalhfian lo a si ahcun chim ding kan nei hna lo. Zeitluk hmanh in fimcawnnak kan thiam ko zongah, theory kan thiam ko zongah, hngalhnak kan neih lo i, theihnak kan neih lo i, Pathian sin i hngalhnak kan neih lo si ahcun khikhi kan tuah khawhmi, kan phuan khawhmi khi a um lo. Cucaah cun ka chim ciami ka van nolh ṭhan lai. Tahchunhnak, innsing i kan um lio ah atu i sangpumh kan i pumh bantuk tein kan i pum ve i cu ahcun thawngṭha kan i chim hna i nu pathum nih atu LBC i nu pathum nih an ka timi cu zeidah a si ti ahcun siapa hi Jesuh kong hi Jesuh kong hi kan chim lengmang ko ziah hme nan hngalh ko hme cu ka ti. Kan hngalh ko kan ti ko nain kan theih ko kan ti ko nain kan chim kho taktak lo e ti. Ziah nan chim khawh taktak lo zei bantuk dah ka ti. Nikhat cu fangṭhuam khol ah kan kal i taxi kan i hlan i taxi cung te ahcun hngap tiah kan van lut le kan van luh in bia kan i ruah. Kan pathum te cun bia kan i ruah i cu bia kan i ruah ahcun a mawngtu pa nih amah reuka Chin la tiah a kan ti. Hi ka u le cu Laimi nan si maw tiah an ka ti le kan si ko e ka ti. Laimi nan si ahcun Khrihfa nan si maw? Jesuh Khrih zumtu nan si maw tiah a kan hal i kan si ko kan ti. Cuti si ahcun keimah zong hi Buddhist ka si i Jesuh Khrih kong hi ka seiwunsa ngai, ka interest ngai. Cucaah cun nan ka chim kho hnga maw Jesuh Khrih kong hi tiah an kan hal a ti. Kha tikah cun kan kiu in nang van chim, khattelei kha nang van chim kan ti le kan pathum in Jesuh Khrih kong hi tette khang kho mi hmanh kan um lo. Kan thei lo maw kan theih? Kan hngal lo maw kan hngalh? Asinain kan chim khawhmi um lo e ti. Ka chim duhmi cu tette timi cu cucu tette a si i kan hngalh taktakmi, kan fian taktakmi, kan ton taktakmi kha nang le kei nih Jesuh Khrih kong hi tette kan khaan ding hi a si. Cu tette kan khaan khawhnak ding ahcun hi mission rian kan ṭuannak ding le Jesuh Khrih kong kan chimnak ding ah hin kan hmannak ding ah hin atu ah nang le kei nih mission rian ṭuan ah lamhlat piak kan kal kho lo men lai. Kan pawngkam ah mirang holh in kan chim kho lo men lai nain kan tuah kan sermi te kan hmanmi hi kan phaisa hi khoika ah dah kan hman i Pathian caah hmang deuh rang hna usih ti kha van i sawm hna ka duhmi si. Cu Pathian caah vei nih John Bunyan nih hin zeitindah a chim ti ahcun John Bunyan nih a chimmi cu Pathian caah ka phaisa in chaw ka let i ka caah a leh ve ti. John Bunyan nih hin ka neihmi ka phaisa hi Pathian caah chaw ka let e ti. Cucaah cun cu chaw ka lehmi cu ka caah a van leh ve i a ti. Pathian chawleh cu a sunghnak a um lo e a ti. Tam deuh in a ka pek e. Cucaah cun kan Khrihfabu ningpi in kan innchungkhar in kan pumpak in hi kum thar chungah hin nang le kei hi kan phaisa kan tangka hi kan hmuhmi hi Pathian caah hmang usih law Pathian caah kan ti si ahcun Pathian nih Pathian a dawmi Pathian dawtmi kan si ve lai ti kha van langhter ka duhmi si. Cucaah cun tuchun caan ah nang le kei hika i kan rat lengmangmi Pathian kan thangṭhat lengmangmi hi Pathian na dawt ruangah maw si maw Pathian nih dawtmi kan si ruangah ti te kha van langhter ka duhmi si. Cucaah cun hika ah kan langhter duhmi cu zeidah a si ti ahcun kan Cathiang kan relmi ah khan ka lunglawmhnak kha nan cungah a um i Nan i lawmhnak cu a tlin nakhnga hi bia cu kan chimh hna. Kei ka nawlbia cu hi a si, keimah nih kan dawt hna bantuk te hin pakhat le pakhat i daw tiah a ti bantuk le hika ah Cathiang ah kan van hmuhmi cu nannih cu sinum kan ti ti hna lo. Zeicahtiah cun ka sining vialte kan chimh hna i sinum nih cun a bawipa thil tuah ning kha a hngal kho lo e ti. Ziahtiah cun sinum nih cun a bawipa thil a tuahmi a bawipa thil kha hngalhnak nawl zong a nei lo i hngalh duhnak zong khi a rian a si lo. Asinain hika ah a langhter duhmi cu nannih cu ka hawi nan si cang e ti. Bawipa min thangṭha si ko seh. Bawipa dawtmi, Bawipa a dawmi hna cu Bawipa dawtmi le Bawipa a dawmi hna cu Bawipa nih a kan fialmi, Bawipa nih a kan auhnak cu ka dawtmi nan si, ka fale nan si, ka hawile nan si a kan ti cang. Cucaah cun Pathian nih a hawile kan si khawh nakhnga, a dawtmi kan si khawh nakhnga, Pathian a dawmi kan si hi a biapi tuk i cucaah cun Pathian a dawmi hna tunai i kan relmi a Salm 127nak te i kan relmi ah zeidah um ti ahcun zeicahtiah Bawipa nih a dawtmi hna cu an i hngilh karlak te ah an herhmi kha a pek ko hna i ti. Bawipa nih a dawtmi hna, zumtu hna, Khrihfabu hna cu zei caan te ah ti ahcun an i hngilh zongah an ṭuan lo zongah an herhmi an caah a herhmi kha ka pek ko hna e ti. Cucaah cun tuchun caan ah hi kum thar kar kan hlannak le hmailei kar kan hlannak ah hin nang le kei kan nunnak ah hin kan sualnak siseh Pathian duh lomi siseh Pathian nawl kan ngaih lomi vialte hi i thianh hna u sih law hihi i thlangpiak hna u sih law chiatak hna u sih law Bawipa duhning tein kar kan hlan a si ahcun Bawipa dawtmi innchungkhar Bawipa dawtmi Khrihfabu Bawipa dawtmi pumpak kan si lai i Bawipa a dawtu kan si si ahcun kan nunnak lamthluan ah hin kan herhmi vialte kan saduhthah vialte a kan pe khotu kan Pathian a si ko ti te hi tuchun caan ah kan thawngṭha siseh law kan chim khawhmi Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Si kan i lawm tuk hringhran thawngṭha kan theihmi kan zapi ca Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan piakpiak ṭhan ko seh. Uh, a donghnak lei zong kan hung pha zuahmah hna i thawngṭha zong ho paoh mitku lo tein kan van ngaih hna i kan i lawipi mi hi sul kan rat mi hi sullam a ngei ko la timi te kha van chim ka duh. Tuchun cung he tang he caan kan hmannak ah Pathian a kan umpi i a dih dongh tiang tluang ti kan kal khawh caah kan Pathian cung zongah khan kan i lawm. Cu lawng si loin hin ni caan ah caan piak har ngai na tiin solo in siseh group song siseh cu lawng si loin ka hin kan fa kan nau le kan mino hna nih hladawh taktak a kan remhpiak tikah hin an cung kan i lawm. Pathian tu nih hmailei caan zong ah in hmang chin lengmang hna seh. Kan Khrihfabu a dawhtertu cu mino nan si i kan thazaang taktak nan si ti te kha van chim ta zong ka duh. Cun Bethsaida sang kha nan thiam bak ma kha nan hla kha ka ngaih ve lengmang tikah khan kei le bang ka sa kho la lo ma kha mu. Nan thiam taktak. Pathian nih hmailei caan zong ah nan aw nan zai hmang hna seh law Pathian ram kauhtertu an siter ko hna seh ti te zong kha van chim ta ka duhmi a si. Atu lio caan te ah a donghnak te ah van chim ta ka duhmi cu zeithla si ti si ahcun hi ka rak rakmi kan dihlak zong si na seh cun kan theih lengmang bantuk in kan pawng kan kam kan innpa kan chakthlang zong si hna seh van chim ta ka duhmi cu zeithla si ti si ahcun naite kha thingthei tuk thingthei kong ah khan a buai tuk lungre a thei ngaingai ma kha i hopaoh nih thla nan cam lai ti zong ka zumh fawn i khi nan thlacam mi kha Pathian zong nih a kan ngaihpiak i a kan leh ti zong ka zumh fawn i sihmanhsehlaw tu hi suhsi lei a bu cheh ve cang le tu hi cucaah cun hi ka rak rami nih hin fak pin thla cam rih hna usih. Suhsi zuar zong i a man cawi rinimnak tuah zong a man cawi a phunphun atu hi an kawl cuahmah mi a si tikah khin lungre zong khi a thei ngai. Cucaah cun hi ka rak rami kan dihlak zong nih hin fak pin thlacamnak i bawm hna usih. Hmailei kar kan hlannak ah hin pakhat le phat dawtnak lungthin te he zawnruahnak lungthin te he kar kan hlan a si ahcun thla kan i campiak ahcun Bawipa nih kan thlacamnak a theih lai i atu lungrethei ngai kan ummi zong hi thawngpang ṭha kan theihter kan theih hrimhrim ko la timi te zong kha van chim ka duhmi a si. Tukum kan tlangtar hi dawtnak a si caah hin hi kar kan hlanak ding zong dawtnak te he kar hlang hna usih law pakhat le pakhat lungretheihnak le vansan kan ton tik zong ah hin i bawm nih ma hna usih timi te kha van chim ka duhmi a si. Atu cu kan donghnak le phan cang caah khan ti kan zapi tein kan dir hna lai i hla kan sa hna lai i khan kan donghnak ah khan donghnak thlacamtu nih khan kan caan a kan khar piak te la. Pathian nih damnak kan pe seh. Hmaizar zong minung tampi chuah khawh i hi ka hmun te tong te hna usih timi te kha van chim tak duh si. Tampi kan i lawm.